Jangan beli keyboard gaming, karena gue sama Royal Clutch bakal kasih keyboard ini buat kamu. Ini mechanical keyboard gaming dari Royal Clutch R65. Di dalam box kita dikasih puller 2-in-1, extra keycaps, extra switch, kabel Type-C, buku manual, dan keyboard cover. Untuk cara ikutan giveaway-nya, kalian bisa langsung baca di caption ya. Terus, biar nggak ganggu typing testnya, kalian bisa baca spek dari keyboard ini.